guys lamsugo hai norokno ani ketal bolgo hingke ang tabuk nogono samung kita khlainai hingke Singgi rok bahai ke sanamna tase rungthaya kono kini first time sanamui nainai hingke norok ani vlog on nai thongdi kila pai thongtora norokno ang kaham keno sabai sukrubui ke prano kaham ke ang phunoknai bahai ke sanam ke puila bahai ke khlai ka hingke bini ari ni rok bahai ke kak abo norokno ang phunoknai guys ke norok pai thakra video nai thongdi hingke norok kaham ke norok next rok norok ni khanya ni nangpun norok ama haike khlai manai guys hingke dini abo se norokno ang phorongnai hingke kisa sari bongi tongkha hingke belai kheno leo o samung rok khlainani hingkai abono tini ang time malia time maya ni bagi ase khlainani sikhono khlai maya mi thangka hingke hakha norokno ang sari khono ngi thangsi tung haipono khlai phunuknai hingke norok video no pai thangtora nai hingke kaham kino norok oma haike serengdi norok kaya boleh mo guys hingke guys niko puila nah bahai ke da bego sudawi hi nah roi hingke oma haike no puila dana ni nango hingke no bebon don dari beg bisingo hingke mahar pai kata hi khali kai goro tak cái seng yang si thanai aron khai đi ang si khai phunung ma khamo cái bono rom si gang ka bono khaji to ang khai lia ang si khai phunung na mo songmani được khai phunung cái giá tikisa de ni arti siri jaga ti siri yang wasa ka mai itu ga gangke aron di sini aron khaji itu ama haita khai na ba do do nang khaji re grom kha ang si roma hin tong mane hingga bono khaji kangka ba ang khadiya hingga bono khaji tong sia ba langkano yak roi thango hingga hingke oma haike khaimang no aro bo thei thangmayo mongka singita hingke guys tabuk Singgi no bego dawoi thapla dawoi tabo jari woi tongo tangi hingga hingke omo haike jariya hingga hingke bini rimi rok tei bini harpego tongmani bwsak rogo belai kheno mijil ngoi tongo hingga hingke abo rok no fresh khainani bagoi omo haike 4-5 minute beg bai mamang no jari woi ma tonio hingga hingke se bini rimi rok kagoi thangbayo aboni bagoi omo haike no khlai machao Singgi rok no hingga hingke tei kwbangma bofol gwnang rok hingga hingke omo haike jarinani nangya tangoi hinba Singgi tei jago rok ni hingga hingke bofol kwrwi jat borok hingga hingke aboni bagoi no bego thapla kwbangma rewoi Singgi no dawoi omo haike jariwoi jeng swkaknani nango tomong jeng omo haike rimi rok no swkakya chaka hingga hingke jeng rog rok romoi mano borok ni sago bosole bosor borok harpego tongo tei twi sidra rogo tongoi tongo aboni bagoi jeng kaham khlaiui sowui chanani nango guys hingka hingke tini ang oro voice record khaimani wngkha tabuk soroswati puja ni bagoi kwbangma para gana gini o boss tamoi hohom dodom wnglaui tongthoklai tongo aboni bagoi se tini ang oro voice record khaiui norok no sawui khwnanani nango guys tangoi hingka hingke ang jodi no obo haike je music khnai tongmano ang bono cut khlai rwya hingga hingke ani oro copyright claim phai thangnai o video o aboni bagoi se tini ang omo haike khainani nango hingga hingke guys norok nugui mankha na jagor thaisingo sowui bahai ke poriskar khlai toni hingga hingke abo haike no jeng
परिस्कार खालामनानै नांगौ जों परिस्कार खालायै जानानै नांगौ ताङै हिंगा हिंके मंखा जों चामानि जिनिस no साफ खालायै जों मगनानै नांगौ हिंगा हिंके ताबुक o dego damani pore हिंगा हिंके जों सनाय हिंगा ताबुक kaisa खालायै जों dego dai tongo o bag bisingni bebak no paikha takpaiयै जों bono kaham khlaiयै tui bai sonai हिंगा हिंके norok nai tongdi हिंगा already no dai paimani pore जों tui rikha हिंगा हिंके ताबुक bono bahai honai इ komo haike ho nai naidi pura agi o kosom tongmani mitil sawai phiaba tabuk kuphur wngoi thangka belai naithok wngoi thaka हिंगा हिंके omo haike no kaisa khlaiयै जों honani nango tangoi hinba aswk fat khlaiya karoi जों twrwk khlai no जों honai phiaba जों fat khlaiयै hoga hinkhe bini aro bwswndui tongo bising bising belai kheno kupla tei pura sor hai tongo aboni bagui जों twrwk khlaiयै honani nango guys tomung fat khlaiयै hoga hinkhe yagrogo phano pawui rwmano afro hingka hinkhe thui phainai tei thui phaimani ulo nini yak romani thangnai bis nangoi aboni bagui no twrwk khlaiयै honani nango hingkhe जों waisa hoi paikha tak tewaisa sogonai guys norok nai tongdi bahai sowui tewaisa जों oro transfer khlainai जों tabuk teisa haino hai tugo dagonai o singgi no phiaba tamoni bagui aswk bar khlaiयै जों sonani nang bini sago wngkha belai kheno rimi kwbang tei abono saaf khlaiयै honani nango hingka hinkhe norok nugui mankhana bwswk kuphur wngoi thaka naha naidi hinkhe norok bo omo haike no singgi rok jago rok hingka hinkhe bag bisingo thapla
tabuk hingka hingke ang tui lunai tui lui tongo hingka hingke tui luoi tabuk omono teisa yak bai soro soro khlaiui saaf khainai tei oro kwbangma bising rogo harpek rok tei abojona rok tongo hingka hingke abono poriskar khlainani bagui tabuk soro soro khlaiui yak bai hoi tongo hingka hingke obono last tangoi hinba bono chwng hupuru bo bono saaf faino sujak mwkhwtang teisa helebui bo bono teisa 3 bar jora tui sunai sumani ulo hingka hingke no bono direct chwng karai o machun rok riui mosola tosola rok riui chwng bono songnai hingka hingke baksa baksa bokhorok rogo hingka hingke harpek rok kisa misa tongo tangoi hinba bo wngkha harpek o tongnai aba hingke guys tabuk hingka hingke swtui chogui tongo ani.